Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Владимир Геннадьевич, ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Тинех ӗнтӗ пирӗн пӗтӗмлетӳ тума вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрупа паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Хальхи вӑхӑтра илсессӗн пирӗн ҫулталӑк пӗтесси тепӗр ҫак 20 кун юлнӑ ӗнтӗ. Эпир ҫул ҫинче ӗҫленӗ лару-тӑруна хамӑр ӗҫре те пӑхса илтӗмӗр. Пӗтӗмпе пӑхсассӑн 140 ҫын ҫул ҫинче хӑйӗн айӑпӗсемпе мар, ытти айӑпсемпе вилнӗ. Унта пӑхсассӑн ҫул ҫинче анализсем тӑрӑх ӗнтӗ ӳсӗрле ҫакланнисем те пур. Хире ҫул ҫине встречный полоса ҫине тухнисем питӗ 46 ҫын вилнисем те пур. Ҫавна пӑхсассӑн тата пирӗн пешеходсем айӑпсӑр вилнисем те питӗ нумай. Лару-тӑрӑх ачасене ҫул ҫинче ҫӳрекен ачасем ҫул ҫинче ҫакланнисем те пур. Юлашки вӑхӑтра ҫак икӗ кун хушшинче иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш декабрьте ӗнтӗ ҫул лару-тӑрӑвне эсӗр те пӗрле пулнӑ чухне куртӑмӑр ӗнтӗ пирӗн ҫулсем ҫинче мӗнле инкексем пулса иртни. Декабрь уйӑхӗнче ҫак тӑхӑр кунта тӑхӑр ҫул ҫинче тӑхӑр ҫын вилнисем пирӗн халь ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн патне те средства массовой информацине эпир яланах ыйтупа тухатпӑр. Шкулсенче ачасене, педагогсенче яланах ыйтатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак юлашки кунсене ӗнтӗ ҫак ҫулсене хамӑн снижение аварийсемпе показательсемпе эпир те тухасшӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен шучӗ чакнӑ е ӳснӗ? Вӑл мӗне пӑхсассӑн эпир хамӑрӑн оценкине яланах пӑхатпӑр. Ҫул ҫинче ҫынсем вилни тӑрӑх ӗнтӗ. Айӑпӗсем пӑхсассӑн ҫул ҫинче яланах килет водительсем ҫине. Цифрӑсем хӑсамах кӑтартаҫҫӗ, процент сниженисем пур кашни ҫулах. Пирӗншӗн никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, ҫынсем ытларах ӳсӗрле руль умне лара пуҫларӗҫ юлашки вӑхӑтра. Вӗсемпе мӗнле кӗрешетӗр эсир? Кӑҫалхи вӑхӑта пӑхсассӑн пирӗн снижение аварийностисем ӳсӗрле ҫакланнисем сахалрах. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ӗҫлекен инспекторсем кӑҫалхи вӑхӑтра 400 ытла водительсене кам повторно ларнӑ, ҫавсене иккӗмӗш кам ҫакланнисене ӗнтӗ ҫавсене калатӑп. Вӗсем ҫине уголовное дело возбудить тунӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӗҫлепӗр хамӑр анчах мар, пирӗнпе пӗрле ӗҫлеҫ общественность. Общественность информацийӗпе эпир 300 ытла водитель ӳсӗрсене хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ оформить тунӑ. Тепӗр хут ҫакланаҫҫӗ-ха хӑшӗ-пӗри. Ҫапах та вӗсем ҫавна ӑнланаҫҫӗ-и вӗсем? Закон тӑрӑх пӑхсассӑн вӗсем ҫине пурин те уголовное дело ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫак водительсем вӗсем пурте судимый. Хӑйсен айӑпӗсене пӑхсассӑн ҫул ҫинче ӑнланмаҫҫӗ пулмалла. Ҫакӑншӑн ӗнтӗ малашне законодатель тата хӑйсен законне хӑрушсӑртарах тӑвасшӑн. Вӗсем ҫул ҫинче инкеке ҫакланса ыттисене ҫаклантараҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсем чылай чухне ҫамрӑксем-ши е ҫав ҫул е аслӑрах ҫынсем-ши? Средний возраст яланах пӑхатпӑр эпир 25 ҫултан пуҫласа 45 ҫула ҫитиччен. Ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫуралнӑскерсем ӗнтӗ вӗсем. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулхи ҫул ачасем, да. Явапсӑрлӑх ӗнтӗ вӗсем, питӗ пысӑк явапсӑрлӑх пулни. Обществӑлла организацисене явӑҫтаратӑр-и хӑвӑр ӗҫре? Ҫак общественный организацисем тӑрӑх пула ӗнтӗ эпир ҫул ҫинче те хамӑн результатсене показать тӑватпӑр. Ҫул ҫинче пирӗн сотрудниксем сахал ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра пӑхсассӑн эпир те нумай мар. Общественная организаци яланах пире пулӑшать. Пӗтӗм мероприятисене эпир проводить тунӑ чухне ӳсӗрсене тытма, ҫул ҫинче ҫуралнӑ ҫӳрекенсене тата ача-пӑчасене турттаракансене яланах общественной организаципе ӗҫлетпӗр. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки калаҫас пулсан та чылай чухне ашшӗпе амӑшӗ явапсӑр питӗ. Е ман ларкӑч илме укҫа ҫук тет пӗри калать, е калать ман ача унта ларасшӑн мар тет. Ашшӗпе амӑшпе мӗнле калаҫусем тен ирттеретӗр, тӗлпулусем? Хальхи вӑхӑтра Российской Федерацинче пирӗн акци пырать, «Пристегнись России» ӗнтӗ. Эпир те хамӑрӑн республикӑра ҫак акцине ирттеретпӗр. Юлашки аварисем кӑтартрӗҫ ӗнтӗ. Ҫынсем инкеке ҫакланнисем, хӑйӗнпе пӗрле ҫак ременсене использовать туманнисем. Ҫынсене мӗнле айӑплан? Ҫак пурнӑҫра инкек хыҫҫӑн-им? Инкек хыҫҫӑн тата сине йывӑртарах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак мероприятисене пирӗн кашни кун ирттеретпӗр. Ирттеретпӗр шкулсем патӗнче, садиксем патӗнче, хӑй ачисемпе ӗнтӗ. Тата ирттеретпӗр хальхи ҫак акцинче, роддомсенче те ҫак ачасене ҫуралнӑ хыҫҫӑн сирӗн сыхламалла. Алӑ ҫынсем ҫинче мар, специальный устройствӑсем ҫинче. Ҫул урлӑ ҫуран каҫакансем час-часах инкеке лекеҫҫӗ. Вӑт пирӗн куракансене мӗн сӗннӗ пулӑттӑр эсир? Ҫул ҫинче утсан кашни чухне ӗнтӗ халь хӗллехи вӑхӑтра питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Транспортный средствона чарма ҫук ӑна. Пӗрремӗш машине чарӑнсан Ӑна ҫынсем ӑнланмаҫҫӗ. Пӗрремӗш машине чарӑнсан та тепӗр машине чарма май ҫук. Хальхи вӑхӑтра ҫул ҫинче ҫак пешеходный переходсенче те яланах асӑрхануллӑ пулмалла. Тавтапуҫ, Владимир Геннадьевич, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.